Shalala, shalala. Wadidaw, lihat teman-teman, ada keranjang, di dalamnya ada mainan sepertinya teman-teman. Widih, coba kita lihat teman-teman. Wow, ternyata ada mobil mainan. Widih, ayo kita kumpulkan lalu kita masukkan dalam keranjang. Wow, lihat, mainan pertama. Widih, ini ada mobil dump truck. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Mobil dump truck muatan pasir sepertinya. Widih, baknya bisa diangkat teman-teman. Keren ya. Kita masukkan dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Ada mobil balap. Widih, mobil balap Formula One. Wow, nice good. Blue color teman-teman. So amazing. Kita simpan dalam keranjang juga. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil truk oleng. Wow, truk oleng berwarna orange. Coba kita hidupkan teman-teman. Widih, sangat keren sekali ya. Mobil truk olengnya masih bagus teman-teman. Tersimpan dalam keranjang. Ayo bantu kakak mencari mainan lagi teman-teman. Let's go. Widih wadidaw, lihat teman-teman. Ada lagi tumpukan mainan. Wih, coba kita lihat. Wah, ternyata ini kendaraan konstruksi. Widih, ekskavator pengeruk. Wow, blue color teman-teman. Mantap ya. Tersimpan dalam keranjang teman-teman. Widih, ini ada mobil polisi teman-teman. Black color. Nice good. Masih bagus sepertinya. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Simpan dalam keranjang juga ya. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil truk kontainer. Wow, red color. Widih, mobil truk yang sangat panjang sekali teman-teman. Mantap sih. Kita simpan juga. Wow, kita sudah mendapatkan banyak mainan. Ayo cari lagi teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, masih ada mainan di sekitar sini. Wow, lihat, ini ada mobil truk sampah. Halo teman-teman, ini truk kaptennya. Ayo kita kumpulan sampah. Seru sekali, yuk ikut denganku. Widih, this is garbage truck. Green color teman-teman. Keren yang ini. Tersimpan dalam keranjang juga. Wow, lihat. Ini ada mobil truk tangki. Widih, sangat keren sekali ya teman-teman. Mantap sih. Kita simpan juga dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Ini mobil truk molen. Wow, mobil favorit kakak teman-teman. Blue color. Nice good. Kita kumpulkan dalam keranjang juga. Cari lagi teman-teman. Wadidaw wadidaw, lihat teman-teman. Ada mainan lagi. Widih, ada kendaraan konstruksi. Ini mobil silinder teman-teman. Wow, keren sekali ya. Mantap. Simpan juga. Widih. Lihat teman-teman. Ada mobil pemadam kebakaran.
Wow, this is fire truck. Red color. So beautiful. Mantap sekali teman-teman. Kita kumpulkan dalam keranjang. Wow, lihat. Ada mobil truk derek. Widih, yellow color. Wow, mobil darurat teman-teman. Mantap ya. Masih bagus sepertinya. So cool, mantap betul. Kumpulkan di sini. Kita cari lagi teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi mainannya. Widih, ada mobil truk oleng berwarna biru. Wow, ada tombolnya. Coba kita hidupkan. Widih, masih bagus ya. Mantap sekali. Simpan dalam keranjang. Kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Masih ada tumpukan mainan. Wow, ternyata ada mobil sedan Rolls Royce. Wih, so cool. Mantap betul. Mantap sih, simpan dulu ya. Widih, ada mobil taksi bandara juga teman-teman. Wow, mobil taksi yang sangat keren. Wih, yellow color. Mantap. Wow, mainan apa ini terbalik? Widih, ternyata mobil ambulans. Wow, mobil darurat juga teman-teman. Mobil yang mengangkut orang-orang sakit. So cool, mantap betul. Oke teman-teman, kita simpan juga ya. Lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Bye-bye.